Grandissimo Padre Eterno, noi tifosi del Napoli ti ringraziamo per il nostro presidente, per il bravo allenatore e gli ottimi giocatori. Ma ogni tanto fa abbuscà 'a Juve, guardaci dalla VAR, dai fuorigiochi e i rigorini, proteggici dai furti e gli imbrogli rubentini. Quando Napoli chiagne, l'Italia si diverte, quando Napoli soffre, l'Italia festeggia. E comme si nun bastasse, vulesseno che 'o Vesuvio scuppiasse e c'atterrasse. Pirciò, col tuo permesso, se mi è concesso, benedice 'o Napoli e nun da retta 'a Rubendus. Cantino pure i loro cori, tanto noi napoletani ai loro auguri di morte ci siamo abituati e gli lasciamo il torto. E come sempre, diversamente 'a ll'ate, invece d' 'e sciagure rispunnimm cu na resata. Padre, perdona a chiste ca nun sanno chello che fanno, ma permiettece a nuje 'e le fa nu mazzo comm' a na capanna. Questa preghiera è un grido di speranza 'e chi le fa male 'a panza, 'e chi supporta 'a cchiù 'e cient'anne furze, magagne e 'nganne. E si giustizia esiste, Signore, adesso basta, fa ca sta genta bella, 'o popolo 'e Pullecenella, finalmente rire pe na cosa bella. Pure si 'o pallone è l'urdemo d' 'e prubleme, pecché dint' 'a vita ce stanno cose assaje cchiù serie, fance vencere a nuje e fa perdere a lloro, fa ca 'a furmica addeventa nu gigante e 'o Napule mio piccerillo piccerillo comme facette Davide accire a Golia. Tanta gente se diverte quando nuje perdimmo e continua a rirere quando a Napule suffrimmo, ma malgrado 'e guaje nun ce arrennimmo maje e tu, Signò, 'o ssaje ca si chiagneno lloro o passano nu guajo, senza 'e nuje chi 'e fa ripiglià? Pirciò fance rirere nu poco, si no a sti muorte chi 'e fa resuscità? Patatè, fance vencere 'o scudetto, ca si 'o vence 'o Napule, pure tu jà festeggià, pecché? Pecché si vence 'o Napule, finalmente in questo mondo, ogni tanto vence pure l'onestà.